Hola, vamos a ver cómo se utiliza la fórmula de la derivada de una secante. Vamos a comenzar con esta f de x que es igual a la secante de 16x. Lo que nos dice la fórmula es que tenemos que volver a escribir la secante con lo mismo de adentro. Entonces, secante de 16x y esto se multiplica por la tangente de u. U, como ya vimos, pues es lo de adentro. Entonces es secante de 16x por la tangente de 16x y eso por u'. U' corresponde a la derivada de lo de adentro en nuestra secante. Entonces es la derivada de 16x. Ahora vamos a volver a escribir secante de 16x por tangente de 16x y tenemos que derivar esto. La derivada de 16x es 16 y ahora vamos a llevar este 16 hasta acá enfrente. Así que la derivada de nuestra función es igual a 16 por la secante de 16x por la tangente de 16x. En el siguiente ejemplo podemos ver que la secante adentro ya tiene una x con un exponente. Vamos a utilizar nuestra fórmula exactamente igual, así que volvemos a escribir secante de x a la cuarta, como dice aquí la fórmula, y multiplicamos por la tangente de lo mismo, de x a la cuarta, y ahora tenemos que derivarlo de adentro, o sea, la derivada de x a la cuarta. Vamos a volver a escribir la secante de x a la cuarta por la tangente de x a la cuarta y ahora derivamos x a la cuarta, lo cual nos da 4x al cubo. Y una vez más hay que pasar este término aquí adelante y la derivada de nuestra función es igual a 4x al cubo por la secante de x a la cuarta por la tangente de x a la cuarta. En la siguiente función que vamos a derivar, la secante ya tiene adentro un binomio. Vamos a aplicar nuestra fórmula de la misma forma que hicimos en los primeros dos ejemplos. Así que tenemos que la derivada de nuestra función es igual a la secante de 7 menos 5x al cuadrado por la tangente de 7 menos 5x al cuadrado por la derivada de 7 menos 5x al cuadrado. En el siguiente paso, pues vamos a volver a escribir secante de 7 menos 5x al cuadrado por tangente de lo mismo, de 7 menos 5x al cuadrado, y ahora sí derivamos esta parte de aquí. La derivada de 7 es 0 y la derivada de menos 5x al cuadrado, pues baja este 2 multiplicando por este menos 5, nos queda como menos 10x. Ahora hay que pasar este menos 10x aquí enfrente. Y nos quedamos con que la derivada de nuestra función es igual a menos 10x por la secante de 7 menos 5x al cuadrado por la tangente de 7 menos 5x al cuadrado. Ahora, el siguiente ejemplo, la secante tiene adentro una x elevada a un número fraccional. Vamos a aplicar nuestra fórmula igualito que antes. Entonces nos queda que la derivada es la secante de la raíz cuarta de x por la tangente
de la raíz cuarta de x por la derivada de la raíz cuarta de x. Solo que en vez de escribirlo de esta forma, lo vamos a poner como x elevado a la 1/4. Ahora en el siguiente paso, pues volvemos a escribir secante la raíz cuarta de x por la tangente de la raíz cuarta de x, y ahora derivamos x a la 1/4. Entonces baja el 1/4 y x y 1/4 menos 1 nos queda menos 3/4. En el siguiente paso vamos a llevar todo este término hasta acá enfrente y tenemos que expresar, como tenemos un exponente fraccionario, lo vamos a poner como raíz, y como además es negativo, la x tiene que ir en el denominador. Eso nos da que la derivada de nuestra función es igual a 1 sobre 4 raíz cuarta de x al cubo por la secante de la raíz cuarta de x por la tangente de la raíz cuarta de x. Finalmente, para el último ejemplo, tenemos que la secante ahora tiene adentro una x con un exponente negativo, ya que como el x cuadrado está en el denominador, lo podríamos poner como 13x a la menos 2. Aplicamos nuestra fórmula, ya sabemos que es la secante de lo mismo, de 13 sobre x al cuadrado, por la tangente de 13 sobre x al cuadrado, por la derivada de 13 sobre x al cuadrado. Pero lo vamos a poner, como les decía antes de empezar este ejemplo, como 13x a la menos 2. En el siguiente paso, pues volvemos a escribir todo esto exactamente igual, y después vamos a derivar el 13x a la menos 2. Entonces, esto lo dejamos tal cual. Ahora sí, derivamos esto. Entonces, el menos 2 multiplica el 13, eso nos queda menos 26x, y menos 2 menos 1 es igual a menos 3. Para concluir, tenemos que pasar todo esto hasta acá adelante, y además, como tenemos la x elevada a un exponente negativo, lo vamos a pasar al denominador, pero con el exponente en positivo. Entonces tenemos que la derivada de nuestra función f de x es igual a menos 26 sobre x al cubo por la secante de 13 sobre x cuadrada por la tangente de 13 sobre x cuadrado. Y listo. Estos fueron algunos ejemplos de cómo utilizar la fórmula de la derivada de una secante.